ngo sisa so palatomang. Nom ngo pamangi pamang. Ngo uyu amo bopé. Silo ngo gídubong. Nom ngo mémangai. Majodokké mitpanyinémpé. Ngo ajukusin mésumangai. Noji ngo mégila oinom layeku, oinom méyeku émnamém ngo ajukusin kinmangai. Nom ngo émna ngo aipé métagai. Silo nom ngo palatomang. Ngok jiboné silo. Ngok jiboné ngok yapakkang. Aidak, no inum kadung kumílo ngo sibipé. Ngo sibipé. No wai mébomsunamdém langgela, no wai mépo lutok. Turra dudakso. Médírém méyok. Médírém métailé sinamdé aiyadak. Sinamdé aiyadak. O babu, ngo sila gídakkom méyoksul dumapé. Usi dot kangki ngo biternam amanam bitenmapé. O babu, lodém ngo péi pétapé. Déngkan jibikupé. Lodém kou matung kabalangkula gangkupé, owé. Méyoksul dumapé. Ngo sikang émnangai. Usi dot galo métomnam biter amanam bimapé. Owé.